Раҫҫей кино кунӗ умӗн ҫӗршывра кино каҫ ирттересси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал вӑл ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пулать. Унта пирӗн республика та хутшӑнать. Чӑваш Енре кино каҫӗ кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртет. Кино каҫӗнче республикӑра 100 лапам ӗҫлемелле. Фильмсем кӑтартнисӗр пуҫне кинотеатрсенче, вулавӑшсенче, музейсенче тата культура ҫурчӗсенче мастер-классем, экскурсисем, актерсемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Еплерех фильмсем кӑтартассине вара онлайн-сасӑлав мелӗпе суйласа илнӗ. Хальхинче Ким Дружининӑн «Танксем», Дмитрий Тюринӑн «Чикӗ», Дмитрий Дьяченкон «Юлашки пӑхаттир» кинолентисене ҫавӑрттарӗҫ. Куракансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче мӗн пулса иртнине «Танксем» фильмра пӗлме пултарӗҫ. Фашистла Германи ҫур Европӑна парӑнтарса Совет Союзӗ еннелле пынӑ вӑхӑтра Михаил Кошкин ӑста инженер Т-34 танкӑн прототипне пухать. Ҫӗнӗ техникӑна ӗҫре тӗрӗслес тата Сталинпа куҫа-куҫӑн курса калаҫас тӗллевпе ҫар хатӗрне шухӑшласа кӑларакансем Мускав еннелле ҫул тытаҫҫӗ. Анчах та вӗсене нимӗҫ ҫарӗ пӳлет. Чикӗ фильмра ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑна сӑнарланӑ. Паянхи пурнӑҫра укҫа, влаҫ, ирӗклӗх ӑшне путнӑ Михаил ӑнланмалла мар йӗркепе 41-мӗш ҫула лекет. Ленинград хулишӗн ҫапӑҫакан вуншар пин совет салтакӗ пуҫ хунине курнӑскер усламҫӑ хӑйӗн пурнӑҫне тӗпрен улӑштарать. Юлашки пӑхаттир ачасене те килӗшмелле. Шӑнман пӑр ҫине ним мар лартса яма пултаракан Иван кӑмӑлсӑр клиентран тарса юмах тӗнчине лекет. Илья Муромец ывӑлӗ пек йышӑннӑскерӗн усал вӑйсемпе кӗрешме тивет. Кино каҫӗнче ҫак фильмсене тӳлевсӗр кӑтартӗҫ. Сӑмах май, вӗсене кинозалсенче кӑна мар, уҫӑ лапамсенче те пӑхма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.